สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ chawˇ paˆ pehˬ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le Laˇ huˍ yaˇ oˬ. Loꞈ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. A ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. แพรว บอกเบสเอาน้ำแก้วเย็นๆ มาให้แม่แก้วหนึ่งข้างบนด่วน Iˉ kaˆ meuꞈ ve iˉ kaˆ maˇ dawˇ a nawˬ. Yaˇ k'awꞈ g'a kuˬ chehˇ leh, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hawˇ jaˇ, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ k'o laˬ ve, maˇ laˬ kuiˬ k'o maˇ laˬ, haw ve suh la yoˬ. Ceˇ maˬ ve hk'e k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ aˉ laˬ mawˬ le, aˉ laˬ mawˬ mehˍ. A mehˍ aˉ toˆ k'o laˬ-oˬ, yaꞈ puiˉ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ. Gaˬ la-oˬ mehˍ, bon uiˍ jaˇ, ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube pawˆ ve Laˇ huˍ yaˇ 133 g'aˇ gaˬ la-oˬ law va, vaiˇ jaˇ neˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ ma na tehˉ caˇ diˇ, Daˍruˇniˍ, Caꞈ bon re le, Anˇ haˉ raˬ le, miˉ ko baiˇ le mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˆ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi leh kanˉ te hpehꞈ a leh k'awꞈ la kaꞈ le mawˬ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve aˬ ma te le oˬ, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw k'awꞈ e ve, k'awꞈ e ve le teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ e ve, teˇ hpaˍ k'o e kanˉ jehˇ leh le kanˉ te peuˬ a leh k'awꞈ la ve naˉ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ kaꞈ tcuhˉ hkaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, sawˉ teˇ suhˉ lehˬ gu hehˇ a lo mehˍ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve lehˬ, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˍ hpaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Sawˉ teˇ suhˉ lehˬ, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ taˍ hpaw laˇ k'o leh, mawˬ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve ca k'oˆ leh maˇ peuˬ oˬ mehˍ le mawˬ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve. Oˇ, iˉ kaˆ nehˆ awˬ hk'a te nu mehˍ. Maˇ te aˉ paw suhˍ ve k'o. Iˉ kaˆ teˇ peu-eˬ dawˬ a shaˍ. Iˉ kaˆ maˇ dawˬ nawˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ dawˬ nawˇ le, tawˇ yaw te k'o iˉ kaˆ k'awꞈ meuꞈ a laˇ ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ. Yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ g'a ga te a laˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ caˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ maˍ viˇ kaꞈ maˇ poˬ hehˉ mehˍ. Maˇ poˬ hehˉ dawˇ ve poˬ naˍ maˇ poˬ naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ naˉ. Eˬ, haˉ taˇ law mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn na loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le hk'a cehˬ na g'a tuˬ awˬ pon naˉ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haˉ taˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ haˉ taˇ law mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ haˉ pehˍ piˇ le. Aˉ meh aˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ law k'o hpaw na maˇ g'a ceˇ, aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ le, internet suh ve ceˇ, teˇ maˇ heˆ aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ le, mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˍ laˬ leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, a tcuhˉ chehˇ teˇ g'aˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ hto maˍ laˇ tuˬ le hk'a dehꞈ gu hehˇ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ na nyi tuˬ pehˇ jaˇ law le. Na nyi tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˉ loꞈ la mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ yuˬ veu laˇ oˬ ve le, haˉ loꞈ la mehˍ. Haˉ loꞈ la mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Na g'a lawꞈ lawꞈ hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haˉ taˇ law mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le hk'aˬ hk'e tuˬ ve yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi โครงการไทยช่วยไทย a hpuiˇ awˬ mawˇ hawˇ ve hk'aˬ hk'e le. Laiˉ g'aˇ g'a ca vuiˬ caˉ oˬ le naˍ, laiˉ kaꞈ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Hawˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve le naˍ maˇ suhˍ le, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ hk'e k'o, cuˉ awˬ le ceˇ maiˬ viˇ lonˉ tehꞈ tehꞈ k'o ศาลากลางจังหวัด g'uˇ suhˍ hawˇ ve law le hk'e te leh, อำเภอสันทราย law k'o kaꞈ อำเภอ saˉ naˆ yehˬ g'uˇ suhˍ hawˇ law mehˍ le. อำเภอสันทราย tuˉ k'o, awˬ kaˍ awˬ nyu hk'aˬ hk'e naˍ le, hk'aˬ hk'e naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le haˉ loꞈ la mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ le yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการคนละครึ่ง le โทรศัพท์ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te oˇ ceˇ le, a loˇ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Haˉ law mehˍ le, hto laˇ le ngaˬ sa taˇ hk'a dehꞈ ca veu laˇ oˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Na g'a tuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ gu veu laˇ oˬ ve. Mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ k'oˆ ve yoˬ le, gu hehˇ leh faꞈ ciˇ mehˍ le Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ piˇ a shaˍ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ leh awˬ g'a ga chehˇ tawˆ chehˇ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ caˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ, g'aˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Piˇ a nyi le maˇ heˆ dawˇ k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ve k'o a ciˉ hto maˍ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ ve kaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve. Chi teˇ hkui Facebook paˇ awˬ liˇ 625 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. 625 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Hk'e te leh, YouTube paˇ awˬ 295 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Loꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ law k'o g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Ok, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, peuˬ aˉ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpawˇ na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sha taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ k'oˆ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi taˍ leh 12 hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ heuˆ la tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ kaꞈ, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ gaˬ la chehˇ awˬ lawn le hk'e k'o, laiˉ hpawˇ awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ le, mvuhˇ naw ma tuˬ tuˬ, mvuhˇ tawˍ tuˬ tuˬ te leh le, awˬ hiˆ g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu heh lehˬ faꞈ mehˍ. Ha pa suhˉ yaꞈ nyi hiˉ nyi taˍ leh le, 10 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ cawˬ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le hk'e k'o, gu heh leh faꞈ taˍ ceˇ le. Ngaˬ hui จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน le จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gu heh leh faꞈ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve law. Le hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, ปรากฏการณ์เอลนีโญ k'oˆ ve ceˇ le, El Niño k'oˆ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ 2005 ha 69 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa ve cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ naˉ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o maˇ laˬ te leh haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leh guˇ chuˆ guˇ hkehˆ leh iˉ kaˆ haꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, La Niña k'o mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve ceˇ, El Niño law k'o mvuhˇ yeˬ i leh le guˇ chuˆ guˇ hkehˆ leh haw chuˆ haw mawˬ ve awˬ shaˉ taˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la tuˬ ve naˉ le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ lehˬ g'uiˇ-e ve yoˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le Super El Niño hpehꞈ k'ai tuˬ ve 93% cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, suhˍ ha pa le suhˍ ha pa taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le jaˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ 10 ha pa leh awˬ 12 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ fiˍ ve naˉ, iˉ kaˆ haˍ ve le guˇ chuˆ guˇ hkehˆ te leh mvuhˇ yeˬ cawˬ i k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, iˉ kaˆ haˍ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, iˉ kaˆ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu teh-a mehˍ. Le jaˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ suhˍ ha pa taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 10 ha pa te leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo jaˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le iˉ kaˆ yawˇ-e ve ceˇ. Hk'e k'o, haw chuˆ haw mawˬ ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ taˆ la leh iˉ kaˆ haˍ la ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, haw ve awˬ shaˉ lehˬ 40 taˍ leh 42 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ tawˇ kuiˬ hkui-a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o maˇ laˬ, g'a k'awꞈ laˬ k'o laˬ jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, guˇ chuˆ guˇ hkehˆ leh miˬ piˍ miˬ k'ehˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te gu hehˇ leh haꞈ yuˬ hpehꞈ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ceˇ. Le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ceˇ mehˍ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve law k'o, heat stroke k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o le mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ yehˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o jaw k'ai ceˇ. Le hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve กรมอุตุนิยม hpawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na leh gu hehˇ gu faˍ chehˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve hk'a suhˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e feu laˇ taˍ ve yoˬ. Le chi kaꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve 93% cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve การเมือง hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve le, สส ve awˬ caˇ hpuˇ taˍ leh kaꞈ le สส ve เบี้ยบำนาญ teˇ hpaˍ yuˬ yawˇ piˇ k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpu kaꞈ 3000 baꞈ piˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล le, a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ heˆ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve chaw mawˇ hpu 3000 baꞈ g'a ve yoˬ ceˇ k'oˆ leh g'awˬ daꞈ ve ngaˬ geh awˬ kaꞈ g'awˬ gaˬ la ve le. Hk'e k'o, 3000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw le, สส teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ heˆ ve le. Hk'e k'o, cuˇ yaꞈ รัฐบาล uˉ peunˍ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล naˉ le, yawˇ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ a hkawnˍ maˇ piˇ heˆ ceˇ. Hk'e k'o, chaw mawˇ hpu 3000 baꞈ maˇ g'a mehˍ le, ponˬ laˇ htaˇ g'a ve hk'a suhˍ le, 600 baꞈ taˍ leh 1000 baꞈ ve a shaꞈ hk'aˇ suh oˇ hk'e k'awꞈ te caˉ piˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ le hpu yehˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui awˬ sehˉ laˬ le chiˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chiˇ tuˬ yoˬ ceˇ, maˇ g'a chiˇ sheˍ le, chiˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chiˇ tuˬ ve chaw ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ le awˬ jeˬ cheˇ liꞈ maˇ teꞈ g'a cawˬ heꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hkui awˬ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ le ฝ่ายค้าน teˇ moˍ k'oˆ ve awˬ maˇ chiˇ cawˇ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล k'oˆ ve awˬ maˇ chiˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ k'o naˉ, hpu chi teˇ hpaˍ chiˇ leh awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ga k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ บัตรคนจน le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, puiˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ga k'ai tuˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ chi ma ma cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le yawˇ hui kaꞈ nyi k'ai nyi leh awˬ te k'ai chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Chi teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ hpehˇ tawˆ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui maˇ g'a geh tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le teˇ pawˆ lehˬ awˬ lawn aꞈ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ ve yoˬ. โครงการไทยช่วยไทย Plus k'oˆ ve awˬ hawˉ lo nyiˇ โครงการ cawˬ taˍ ve, teˇ โครงการ law k'o โครงการคนละครึ่ง Plus k'oˆ ve nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le. Hk'e k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ a le, awˉ lawˉ teˇ maˬ le โครงการคนละครึ่ง Plus chi law k'o le 25 nyi 5 ha pa htaˇ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 25 nyi 5 ha pa 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ le teˇ ha pa ve 1000 baꞈ te pehˬ keu laˇ k'oˆ ve yoˬ. Le hk'e te leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na sheˍ mehˍ le. A shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ ve le, a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw สัญชาติไทย le Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law k'o le nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo 25 nyi 5 ha pa htaˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง mehˍ le. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ดาวน์โหลด leh nawˬ hui le ลงทะเบียน peuˬ ve law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi 6 ha pa htaˇ law k'o โครงการคนละครึ่ง Plus chi ve kaꞈ le taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ ha pa ve 1000 baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ g'a pa caˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh na laˇ ve le. โทรศัพท์ maˇ cawˬ law k'o lehˬ le chi teˇ hkui toˆ k'o teꞈ chiˉ awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ heˆ le. Awˬ lawn k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 1000 baꞈ ve a le teˇ ha pa ve 1000 baꞈ chi kaꞈ แอปเป๋าตัง hk'aw keu laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ law k'o hk'aˬ hk'e te yehˇ g'a tuˬ naˍ le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ law k'o โครงการคนละครึ่ง Plus chi le maˇ g'a le, maˇ g'a le. Nawˬ hui ลงทะเบียน kaꞈ maˇ g'a, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ paˆ k'awꞈ loꞈ e naˉ le, teˇ paˆ k'awꞈ loꞈ e mehˍ le. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง chi lehˬ le โทรศัพท์ teˇ g'aˇ le teˇ maˬ g'a yehˇ ve le แอปเป๋าตัง le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ maˬ โทรศัพท์ teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ maˬ le awˬ shehˍ hpaˇ g'a yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ teˇ maˬ tiˉ te leh le แอปเป๋าตัง ve nyiˇ shehˆ g'aˇ ve โทรศัพท์ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ maˬ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a le แอปเป๋าตัง le. Awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60% tawˆ leh neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ 40% g'a pawˇ daꞈ leh yehˇ ve ceˇ le. Chi โครงการคนละครึ่ง Plus naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ le 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve naˉ le. 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chi mehˍ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve yoˬ le. A ciˉ chehˇ piˇ a mehˍ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'awꞈ piˇ maˇ peuˬ naˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'awꞈ piˇ maˇ peuˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˇ e k'o le, maˇ g'a hk'awꞈ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ngaˬ kaꞈ g'a k'oˆ piˇ maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ na g'a piˇ naˉ le, teˇ hpaˍ k'o e maˇ na g'a ve law le. Laiˉ yaꞈ laiˉ yaꞈ na laˇ ve le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ yehˇ maˇ puiˉ ve le chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ lehˬ, awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le teˇ pawˆ tiˉ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน laˇ ve yoˬ mehˍ le. บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo keu laˇ ve mehˍ le, hpu baꞈ keu laˇ ve kaꞈ hk'e k'o nawˬ baˆ yuˬ leh le, โครงการ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการธงฟ้า le, saiˍ awˬ hk'aw lo pawˆ a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca pa caˇ e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ mehˍ le, 13 laˬ 20 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ. Chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi awˬ hk'aw lo ve nawˬ hui teꞈ chiˉ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน nawˬ ve awˬ meh leh บัตรประชาชน teˇ hpaˍ nyiˉ keu hpehꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le บัตรประชาชน le naˍ baꞈ mehˆ 13 mehˆ leh nawˬ ve awˬ meh nyiˉ keu piˇ k'o hpehꞈ ve ceˇ. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo chehˇ nyi hpehꞈ ve law mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve law mehˍ. Awˬ piˍ 300 g'a ve naˉ hk'e k'o 1000 baꞈ naˉ le 300 pa, 400 pa hk'e g'a ve le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'awꞈ htehꞈ laˇ ve awˬ 700 baꞈ ceh tiˉ mehˍ le. Awˬ piˍ hk'aˇ awˬ 300 baꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o paw daꞈ k'o 1000 baꞈ hpfuhˇ le 100 pa ve aꞈ 1000 1000 pa caˇ g'a ve naˉ. Chi lehˬ hpu yuˬ maˇ g'a le mawˇ ceh pa caˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน le ci yaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, haˉ ลงทะเบียน mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ hkui kanˉ hk'a gu chehˇ heꞈ ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le chi 100 pa awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a loˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le. Hk'e k'o g'a hpehꞈ ve chaw a shaꞈ 18 hk'awꞈ le, biˇ oˬ ve teˇ moˍ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve le, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ a ve ประกันสังคม awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ tcuhˉ dawˬ haꞈ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ lehˬ le ลงทะเบียน hpehꞈ ve, haˍ ve g'awˇ ve, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ ca g'a ve hpawˇ 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ. Hk'e k'o mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yehˬ kaˇ cawˬ maˇ kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw lehˬ le ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ oˬ ve le. Hk'e te leh ca g'a g'aꞈ g'a ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ve 100,000 le awˬ hk'oˆ maˇ k'ai ve le. Hk'e k'o ข้าราชการ maˇ hpehꞈ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. ลงทะเบียน hpehꞈ ve ประกันสังคม มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a law k'o ha pa hpfuhˇ g'a ve shu chehˆ g'a ve mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve chaw shu hk'a peu-eˬ chehˆ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ le กระทรวงมหาดไทย htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ve ฐานข้อมูล g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chehˆ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ mehˍ le. Ngaˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a oˬ ve htaꞈ pa taw maˇ dawˇ haˍ k'oˆ leh nyi ma taˇ uiˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ le hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpeuꞈ teh leh k'awꞈ g'aꞈ chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Hpehꞈ sha paw sha ve chaw g'a ve law k'o yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ lehˬ le yuˬ tawˆ aˉ tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hpehꞈ sha paw sha ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a kuiˬ ve chaw g'a ve cawˬ ve law k'o le yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o maˇ g'a oˬ naˉ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chaw nyiˇ pfuhˆ hk'e te pehˬ leh piˇ laˇ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn teˇ pfuhˆ k'o hkawꞈ ha pa suhˍ ha pa le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ moˍ ลงทะเบียน taˍ ve leh awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ le, g'a kuiˬ maˇ g'a kuiˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a cha tuˬ yoˬ ceˇ. G'a cha leh awˬ meh ce aˉ leh maˇ g'a ve chaw law k'o le, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo k'awꞈ ลงทะเบียน leh yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Sa taˇ hk'a lehˬ law naˍ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh k'awꞈ keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh, g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ leh maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ leh g'a ve teˇ moˍ law k'o, shu g'aꞈ cha leh mawˬ ve law k'o, yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Le yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve teˇ yaꞈ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le tawˇ pa te k'o, โครงการคนละครึ่ง plus g'a oˬ ve law k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ le. โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh g'a oˬ ve teˇ moˍ k'o naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ mehˍ. Le teˇ g'aˇ ve teˇ yaꞈ ceh tiˉ g'a leuˆ yehˇ ve ceˇ. Lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ le teˇ g'aˇ teˇ nyi yaꞈ yuˬ ve te law k'o, awˬ leh meuˇ law k'o le, ngaˇ le, ngaˇ yuˬ ve naˉ le, ngaˇ laiˉ hkeh yuˬ ve laꞈ sheh teˇ paˉ tiˉ ngaˇ nyiˇ hkeh yuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ law k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ shuˆ tawˆ e k'o maˇ g'a caˇ laˇ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ leuˆ hpehꞈ ve ceˇ. Le nawˬ tawˇ pa te leh โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh g'a oˬ law k'o naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ oˬ. Le chi yoˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve โครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียน awˬ k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ aw laˇ k'oˆ leh na laˇ ve maˇ hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ ve teˇ yaꞈ ceh tiˉ g'a leuˆ ve le. Nawˬ tawˇ pa te leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ nawˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน awˬ lawn k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ oˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ nyi yaꞈ maˇ g'a le, teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ ceh tiˉ g'a leuˆ yuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh awˬ, maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o le โครงการคนละครึ่ง plus taˇ ลงทะเบียน mehˍ le. Law a leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน le awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ heˆ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, maˇ heˆ leh kaꞈ maˇ g'a ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo taˇ ลงทะเบียน mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ลงทะเบียน le awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ, neˉ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ tawˆ tuˬ maˇ loˍ naˉ, teˇ ha pa ve teˇ hinˉ teˇ hinˉ hpu le, teˇ pawˆ teˇ mawˇ paˍ caˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ โครงการคนละครึ่ง plus law k'o le, neˉ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve heuˆ gaˇ ve law k'o naˉ le, neˉ hui paˇ awˬ kaꞈ g'a tawˆ ve le, g'a tawˆ ve. Maˇ tawˆ tawˆ e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve teˇ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ yehˇ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ ve chaw law k'o โครงการคนละครึ่ง plus taˇ ลงทะเบียน mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ na loꞈ la ve le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve k'oˆ ma, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ lawn ลงทะเบียน leh awˬ hk'awꞈ nawˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ leh le, na loꞈ la ve oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ le, te maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ naˉ, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ e law k'o le awˬ leh meuˇ law k'o, g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ shu aˉ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le, teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a loˍ, sa taˇ ca k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ shaˍ bawˆ kaꞈ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ hpaˍ naˉ, maˇ hawˇ tcuh ve laiˉ บริษัท yoˬ le, ngaˇ shaˍ bawˆ te tawˆ ve jehˇ tcuh ve naˉ le awˬ lawn k'o, ngaˇ shaˍ bawˆ le k'oˆ a ve hk'e le maˇ te ve ceˇ k'oˆ ma le, awˬ baˬ awˬ k'o teˇ yaꞈ k'oˆ bvuhꞈ ve naˉ, awˬ hk'aw k'o teˇ yaꞈ keu ve le. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˍ caˇ ve awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hiˍ caˇ ve shawˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a yiˇ te a k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ngaˬ shaˍ bawˇ caˇ ve law k'o kaꞈ awˬ nyi ve teˇ hpaˍ kaꞈ le nyi leh jaw k'ai leh caˇ k'ai heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ shaˍ bawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le chi teˇ ceuˬ le. Ngaˬ shaˍ bawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ shaˍ bawˇ teˇ hpaˍ caˇ ve k'o, jehˇ leh awˬ kaꞈ awˬ nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi caˇ k'ai heˆ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ meh aˉ hto laˇ mawˬ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ lawn kaꞈ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ lawn kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ k'oˆ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a loˬ maˇ k'oˆ le, poˬ naˉ k'oˍ k'oˆ laˇ, poˬ naˉ k'oˍ geh awˬ le, ไวรัสโคโรนา tehˆ mawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw yaˇ geh pehˉ laˬ ve toˉ k'o maˇ mawˬ heˆ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ heh puiˉ hk'aw le ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ, poˬ naˉ k'oˍ teˇ hpaˍ hk'e law k'o taˇ yuˬ caˇ heˆ naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le poˬ naˉ k'oˍ chehˇ kuiˬ hk'ehˇ uiˍ a kuiˬ iˉ shiˍ caˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, jaw k'ai heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui poˬ naˉ k'oˍ hk'aw ไวรัสโคโรนา teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve ceˇ le. A naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ pehˉ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve toˉ k'o le, maˇ mawˬ heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, poˬ naˉ k'oˍ k'aˆ caˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o jaw k'ai heˆ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ jaw k'ai heˆ ceˇ mehˍ. Hawehˉ suhˍ le, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำสาละวิน hpawˇ สารหนู leh สารตะกั่ว teˇ hpaˍ awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ law ceˇ. Hawehˉ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh ve ceˇ k'oˆ ma kawˆ jaˇ mehˍ le. Hawehˉ suhˍ kaꞈ suh ve k'oˆ a laˇ gaˬ k'o leh jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, hawehˉ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ naˉ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำสาละวิน hpawˇ yaꞈ la ve law k'o, caˇ ve teˇ hpaˍ jaw k'ai heˆ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ naˍ heˆ mehˍ le. Chi teˇ hkui กรมการจัดหางาน hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ suhˍ te laˇ, kanˉ suhˍ te k'ai laˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ le, เอกสาร te hpfuhˇ, สมัคร hpfuhˇ chi hk'e oˇ hk'e ma keu ve k'oˆ leh le, ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve awˬ sehˉ awˬ sehˉ g'a k'oˆ leh le, chi hk'e te hpaw leh laˇ สมัคร chehˇ ve maˇ oˬ ve Facebook hpawˇ hpeꞈ te leh awˬ yonˍ g'a lawˬ lawˬ te leh awˬ chi hk'e hpoˆ te leh awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ geh hiˍ caˇ chehˇ law ceˇ. Chi lehˬ le hpehꞈ k'ai maˇ g'a ceˇ mehˍ le, g'aˇ hpfuhˇ chi ma ma g'a k'oˆ leh yawˇ hui suhˍ k'ai laˇ g'a k'oˆ ve chaw awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ chehˇ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve กรมการจัดหางาน le yawˇ hui g'a caˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te le hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ te jaˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 558 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh Facebook paˉ awˬ kaꞈ 1400 g'aˇ hk'e chehˇ taˍ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ, hk'e k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ e la paˇ neˇ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ suhˉ law k'o le, hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kanˉ te jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu loˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, hpu le nawˬ 1000 baꞈ keu a k'o 10000 baꞈ tsuhˇ g'a ve, 20000 baꞈ keu a, 2000 baꞈ keu a k'o 20000 baꞈ tsuhˇ g'a ve k'oˆ leh, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chi le hpu hpehˇ ve k'oˆ leh le, hpu tsuhˇ laˇ ve k'oˆ leh, nga nga g'a ve k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ chi hk'e hpawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh hiˍ caˇ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โรงจำนำ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu teˇ hpaˍ gu hehˇ a ceˇ. Ngaˬ sha taˇ teˇ maˬ g'a g'aw k'oˆ ma a loˇ k'aw mehˇ jaˇ le. Yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpu maˇ lawꞈ leh awˬ yehˬ hk'aw ve awˬ te caˇ tuˬ ve daˆ hk'awehꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โรงจำนำ awˬ ca tai ve ceˇ, 300 baꞈ hpfuhˇ taˍ g'a ve ceˇ, taˉ leh k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e leh yaˇ awˬ k'awꞈ te caˍ ve ceˇ. Le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, le hpu shi hpawˇ haꞈ g'awˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ manˇ naˍ manˇ hk'aˆ, puiˉ kaꞈ puiˉ hk'aˆ te k'o le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpawˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hpu ca tsuhˇ ca ngaˬ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a le, mawˇ diˬ te yaˍ ve law k'o kaꞈ mawˇ hpfuhˇ diˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ le. Taˍ te htaˇ k'o awˬ puiˉ cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ, hawˇ g'a htaˇ k'o chi maˇ heˆ hawˇ g'a ve chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hpu shi haꞈ g'awˇ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ pawˆ tiˉ keu maˇ g'a k'o kaꞈ teˇ ha pa chi maˇ chi maˇ kaꞈ keu tcuh k'oˆ leh le, a cuˇ yaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ tawˇ cawˆ hkawˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htuˉ te ve teˇ moˍ law k'o le, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpawˇ lehˬ le, liꞈ k'uˉ hpu miˉ chaw hpu maˇ k'oˆ le, liꞈ henˇ hpu teˇ hpaˍ keu tuˬ maˇ lawꞈ ve law k'o le, chi teˇ hkui ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo 10000 baꞈ tsuhˇ laˇ ve ceˇ le. ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e le, tsuhˇ hpehꞈ maˇ tsuhˇ hpehꞈ ve awˬ ngaˬ k'oˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 10000 baꞈ le tsuhˇ laˇ ve ceˇ. ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpawˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o awˬ mehꞈ maˇ maˇ jaˇ le, awˬ mehꞈ maˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ awˬ mehꞈ hpehˇ ve le, teˇ ha ve 5 baꞈ 6 baꞈ aꞈ kehˉ le, chi hk'e ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca chehˇ k'o awˬ mehꞈ hk'e maˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ naˉ le awˬ hk'aˇ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ k'o jeˬ k'oˆ ve taˇ k'awꞈ te htehꞈ awˬ loˍ ceˇ le. Hpu shi ca haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, jeˬ maˇ cha ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cha maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, g'a cha cawˇ ve law k'o kaꞈ nyi leh le, hpu mehꞈ hpehˇ ve maˇ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi leh teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ tuˉ k'o lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o hpehˇ yawˇ le bawˆ sehˉ tuˬ ve awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve awˬ tcuhˉ naˬ ve le, naˆ tsuhˇ law k'o cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ chaw le, nyi nyi sheˍ naˍ paw hpawehˇ kaꞈ awˬ pawˆ cawˬ ve ceˇ le. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ awˬ pawˆ awˬ kehˉ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mawˇ vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Leuˉ leh kaꞈ aˬ miˍ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve power bank teˇ hpaˍ kaꞈ le pawˇ pawˇ lehˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ mawˇ yuˬ leh le yehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, poˆ tsuhˆ la ve mehˍ le. Mawˇ paw ve teˇ taˇ ha lehˬ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi le, aˬ miˍ ไฟฟ้า caˉ daꞈ le yehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve maw awˬ kaw k'oˆ ve liꞈ mehˆ cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve chi kaꞈ le, awˬ pawˆ peh jaˇ law mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ jaˇ le awˬ pawˆ k'o le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le vuiˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu g'a peuˬ law k'o, naˬ ve kaꞈ na e la tuˬ hkehˇ la tuˬ le, hkehˇ g'a lawˬ lawꞈ naˉ le, awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ kaꞈ awˬ tehˬ ve g'a yehˇ ve law k'o le, ngaˬ hui naˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ na e laˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pawˇ pawˇ lehˬ ve ca vuiˬ yehˇ leh maˇ na laˇ k'o le, hpu kaꞈ shuˇ leh le, naˬ ve kaꞈ maˇ na law k'o beuꞈ naˬ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ naˆ yaw le hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ pawˆ kaꞈ maˇ jaˇ law le, ngaˬ te tawˆ chehˇ ve บริษัท teˇ maˬ law k'o, ngaˬ ve logo nehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ hk'e jaˇ ve sha geh ve uˉ hpu hpeuˆ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, ยาดมสมุนไพร cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A nyi shaˍ ve law k'o, yaꞈ nyi feu k'ehˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi shaˍ laˇ haˍ k'o, shawˉ awˬ k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, g'a ga vuiˬ laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ hu po Laˇ hu maˇ haꞈ daꞈ leh, Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o, a shuˍ nehˉ ngaˬ hui Laˇ hu htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ le. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hui jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o, gawˬ g'a zuhꞈ tuˬ yoˬ hehˉ. Le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o lehˬ, le mvuhˇ haw hpeuˇ hpeuˇ a leh zuhꞈ ve ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ meh k'aˉ meh ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.